Arkoi chiklo niphai 12 Theman arni lakha 24 Deopani constituency keparlo athak Arnam Langpi Rongdo Ingti arong along kedodun atimung Rongphar asor kachelir mate chethan chimum amei sitame paman ponlo. Lasi bangso chelir mate chethan chimum amei along mei charipon Ramson Rongphar ahin pensi mei chariponlo. Lasonsi aluhi sarpo aman pen kachetongdun Rongdo Ingti arong asar pen danglok rong isi mekar salar atum ta chetongdunlo. Lasonsi bangso chethan chimum mate kachelir pon nangkok lake punu ik pisar kachehang nangji koson an aphutung kangtui kangdai, lasi aphutung kangtui kangdai along kachehang aron pachoklimji aphan puson amei kapaman ponlo puta pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen hapu Ramson Rongphar pen isi nangkachoningridun ke pu henlo. Diwardisa along kedo arongphar jongsi do pulote alangli phone number 9101085158 along an birta tha puta kachoningri padopon. Athe hadak apherangke adon arap lasonsi alanglitum nonke hadak kona adim lapen koso adim lone non ove kimi atum ke chininedetlo puta Baroi Rongphar, Sarsing Rongphar, Bura Rongphar atum pen kachoningri padopon. Arnam Langpi pen nangkelo abirta, Parsuram Terang, News Desk Report, Pei News. Nelitum kachingrum lake, nelitum pini 2022 aningkan pini nelitum chenglo. Lasi chuning ke nelitum la doni don thom pen pusi anchor apui ta pini ke pu inut banghini aluhi kephaponsi, nelitum chetong tha pusi nelitum program along nelitum dak kong phagon pido, nelitum dak mane ningkan sek pen an pu an pu cherap pen nang pusi nelitum bangso amei pini ke bipon. Lasi nelitum pini hadak nangchetong do, rong asar do, pen pherangke kadokave rat do, nang an chetong. Don koi thomkep an bak do dak pini nelitum along nangchetong do. Bangso apharman nelitum han an pen thipon. Nelitum han nelitum thipon. Langsung sam, neli thipaklang le. Neli the. Neli men Ramson Rongphar. Neli akai 37. Ante nelitum lapen kom kom dan kan oke ba tu neli putum. An ladak pen nelitum kevang ke aphrang nelitum arong ke Diwardisa pu. Lasi non neli nangtum nangchoningri ke, laso alam paklangdunji ke neli. Mane bangso Diwardisa arong tha arong neliphan. Ladak laso non neli contact number piji. Laso number along pen alangli nahok le, alanglitum dos amela Diwardisa arat arong tha atum neliphan dak Upper Deopani, pini Monsing SGB, lapen nelitum constituency ke dak Deopani, Arnam Langpi constituency alongsi neli kedo, neli area ke dak Monsing Tongpi area. Neli rong ke aphrang ke Rongdo Ingti pusi, demen nang ke chetha. Lapen dak neli pini, laso along neli phone number chipiji. 9101085158, la neli number along nanglitum nahok neliphan laso Diwardisa arat arong tha atum do pute neliphan laso contact number along neliphan dak nanghumri tha pusi neli choningrilo. Neli lamthe la-an. Lahelo nelitum, nangtum media sar aphan tame kechero lamthe lalo. Nangtum choro ponlo. Lasi nelitum labangso pini kachingrum mate kachetong ke, ite hem isi mane Rongphar ta, pai thang, ba tumi thang pon thalo, arongphar ta don thong le, tame thangcho hem don, pen non ta Rongphar ta bang. Tame nelitum thangcho Rongphar tame chipu ke pin nelitum bangke, mane hem isi lo, ba korte muti lo, pati pin chirok si, hanthu hanthu tame chorap sa nang, pini nelitum labangso abirta chepangdak ponlo. Lapen ako nelitum chuning kedamtang ningkan tame. Kesang tu, pini ladak ingrum ke, osomar atum, bang atam, atam si, itu, atu pon gundo, mane bang, itu, don doni beta, itu jinso, itu pon, seroi, anu tu, anu tu, ya, tak kerap, kerap na. Oi, mang kecil, oi, itu, kirap, seroi na. Pon tu, itu, na, itu, na, Nanglitum arong lapen nanglimen chethai ji ma? Nelimen ke, neli saramen ke, Bali Ingti. Nangli ke, pini labangso an pini ichu lapen hem isi along nanglitum nangli kechingrum ke? Nelitum don phli. Aningkanvang ta nanglitum lasonsi klem ponpo ma pini ningkan isi? Nijang Karbi Anglong Vaisam Stadium along Arkoi achiklo niphai 12, 13 lapen 14 nithom apharman ingdeng hini Ronghang Nokhum Chingrum Amei kepaman pon along niphai 12 Theman arni kechengsi arni lo pu pen Karbi Honghari aron pensi se karkli pon asai klem pon pensi bangso amei pangcheng ponlo. Bangso ase karkli bomut bokan me-et lapen hanve angthin tame mesen. Laso si Ronghang kedon atum choklem chodam ansose mesen lang pita chethan pon. Bangso Ronghang Nokhum Chingrum Amei lake pining pen ningkan hini lo kebi pon. Lasonsi laso amei along Karbi Anglong arat kedo-an aronghang lapen kaprek kaprek a-district along kedo aronghang atum chetongdun pen mesen pensi kaiketa pachun pon bomlo. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Pine kebeng khan laka aban e. Aban, aban. Laso apor dak pu nanglele lang mati. Tihin lepar ibu. Amot phalep sinang ma. Phalep lang lang mo phalep sinang. Amot kok chik pine itum plang dap o. Alam tilam kong. Arong rak. Kene lo kangchu lo. Ke ta thi hek lo. Ke lo, mane hello ti, plang dap o. Plang dap o. Pu nangkap ke mati. Kang thelo. Pine arong rak ta ave. Lam bilang phong ave la. Eno nelo putar la monit rung a. La, hege, la monit sino de. Lage, non jo laso pen arim ram pen si. Ang apatu ta ave. Ang apatu ta ave. Ave, ave, ave. Sap, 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 lam ki do puke. Lam ki. Li jo laso po ho, jo laso. Ma, mo pon ar do ko. Pon ar lo, jo laso. Atha, atha asir sukung ar le, monit asin ko kal ke. Jo. Mi ar non te. Te lason langle po ha. Langle. Hala. Lake lang te elong ke di. Pu angbong si tomon kang. Hala si tu lang. Dak ko. Oyo, palin. Ijon thelo ma pima. Suntuk tar ebo. Isi, si tomon tu lang lo. Tomon jo dak ro. Dak ko la angbong si tu. Oh, dak ko la. Dak si lang ni. Dak si lang. Ave, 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 thai, ave, thai, ave. Ton te kono. Mo mende te koi lai lo.